data ngarashitse imbere y'Umunyanazareti, nirazanangaye cane icamumundishije n'igitangaza, igitangaza n'igitangaza, niyo mirimo yanje, n'igitangaza n'igitangaza, kuko Yesu yanguze cyane, nikuganje yaseza ati nibire mukongoma, ibyiwe sibyo byamwishe, ibyaha byaje gusa n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, niyo mirimo yanje, n'igitangaza n'igitangaza, kuko Yesu yankuza cyonyuka, singenera bize ubuya bw'amaraso, ibyo yabaye kubwanjye, kajo igetsema, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, iyo mirimo yanje, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, yuko Yesu yankuza cyo ikoreye, ibyaje byaha abihindura ibyiwe, naho wataco yakoze, byose yarabizi, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, niyo mirimo yanje, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, kuko Yesu yangiriye, yangiriye mu byishimo, koze n'urupfu, niraja mw'ijuru naho nzatura ubwoya bwuje, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, niyo mirimo yanje, n'igitangaza, n'igitangaza n'igitangaza, kuko Yesu yankuza cyo. Haleluya. Amen. Ni igitondo ciza, igitondo c'umugisha, igitondo uhoraho yatugiriye neza, ukaduha kuvyuka amahoro. Hari abari bifuje kubona igitondo nk'iki batakibonye, ariko wewe nanje twagiriwe neza niyo Mana, twagiriwe ubuntu niyo Mana, iduha kuvyuka amahoro. Tugiye rero gushima iyo Mana,
twongera duhana kaze mu ngoro y'Imana. Tugiye gusenga. Data mwiza, turaguhaye icubahiro, turagushimiye ko wongeye kutugirira neza kuri uyu munsi w'Imana, ukaduha kuvyuka amahoro kuri uno munsi w'Imana, ukaduha kubona igitondo ciza n'umunsi mwiza. Hari benshi bari bavyifuje ariko batabibonye. Twebwe Mwami ntaco twari turi, ariko wabikunze, uravuga ngo nitubeho, uravuga ngo ntituvyuke amahoro, wowe utugirira neza. Mwami nubihererwe icubahiro. Turagushimiye kuri ubwo buntu watugiriye, turagushimiye kuri iyo neza wadukoreye, turagushimiye ukungene wadutoranije. Mwami nubihererwe icubahiro. None Data wera, turahaye ikaze ishengero ryawe. Mwami ngo urije imbere, uriyobore. Turavuze ngo Data wera, reka Mwami bagubwe neza. Turasengeye Mwami abo washoboje gushika Mwami imbere yawe, n'abandi bakiri mu nzira nabo bagire neza. Turahezagiye Mwami n'abariko baradukurikirana ku buryo bw'ingurukana bumenyi kuri Swavisi n'Icimpaye TV. Nawe ubagirire neza, ubahezagire, babone ukuboko kwawe. Mwami wahezagirane natwe, uzobukoze. Turahaye rero kaze ya mpwemu w'Imana. Ijambo ryawe riravuga ngo abarongorwa na mpwemu w'Imana aribo bana b'Imana. Turashaka kurongorwa nawe Mwami. Mwami turaguhaye kaze, gutangurane natwe kandi uze kurangizanya natwe, uze kutwiyereka ubwiza bw'Imana bubane natwe. Ndetse turafatanije kino gicaniro n'igicaniro co mw'ijuru, kugira ngo ubwiza bw'Imana bumanuke bubane natwe, ubwiza bw'Imana budufuke, twibere mu bwiza bwawe kurinda turangiza. Urakoze rero, turagushimiye, urakoze, turagukengurukiye. Amashimwe icubahiro birushirize kuba ivyawe, ubona ibihe bidashira, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tugiye kuririmba ino ndirimbo igiye kutwinjiza gusenga dusaba imbabazi. Hari ivyatugoye, turaza kwereka iyo Mana ivyatugoye, tuyisaba imbabazi duciye bugufi. Mu maraso yawe Yesu, mu maraso yawe, mu maraso yawe Yesu, aho niho mu maraso yawe Yesu, mu maraso yawe, mu maraso yawe Yesu, aho niho duhira. Yanyishuriye yamena yose, yahanaguye icaha canje, azirugurura amajuru, acira inzira mbona kwinjira. Yanyishuriye yamena yose, yahanaguye icaha canje, azirugurura amajuru,
Chirizira unakwinjira nachobura murukundo zamisezerano ryawe ico yavuze nikibaho na isi yose yobaho nachobura murukundo zamisezerano ryawe ico yavuze nikibaho na isi yose yobaho Data uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Yo ijambo ryawe ni ryiza, muririmbye naririmbye ngo ntaconkura mu rukundo rwawe, nta n'ikizonkura mu isezerano yawe. Mu izina rya Yesu Kristo, Mwami turaje kano kanya twongera guca bugufi kugira ngo Mwami wongere utugirire neza. Mu izina rya Yesu Kristo twari tumaze indwi yose Mwami tugendagenda mu yasi ibidambidambi, yasi ibinyabyaha. Hariho ivyatugoye Mwami, bidukura mu bwiza bwawe, bidusubiza inyuma. Ivyo rero tubisabiye imbabazi. Reka imbabazi zawe Mwami zitugaragareho, imbabazi zawe Mwami zitubonekeho, uduharire Mwami. Ijambo ryawe riravuga neza ngo ibyaha byanyu naho vyotugura tukutuku ushobora kuvyeza bikera nka sherege. Naco gituma duhamagaje amaraso yawe ngo atweze adutunganye, amaraso yawe adukure kw'icitwa icaha cose, maze Data wa wera aduhe kwegera. Mu izina rya Yesu Kristo tugume muri rwa rukundo rwawe, tugume muri bwa bwiza bwawe. Uzoba ukoze, urakoze Mwami kuduhariye, urakoze kutugiriye neza, urakoze ku ishengero ryose Mwami ugenjesheje amaraso yawe Mwami. Bya bindi yamajwi yakatwagiriza ibyaha akaba avuyeho, akaba akuweho kuko utwejeje kubw'amaraso yawe. Urakoze, turagushimiye. Amashimwe icyubahiro birushirize kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Tugeze mu wundi mwanya mwiza, wa mwanya tugiye guhimbaza tutazira n'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo uhoraho yibera mu mashimwe, yibera mu matazirano. Haleluya. Muze rero dutazire iyo Mana igira neza. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 you are Yahweh.
Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Urimana, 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 Nando Yerezo. Urimana, Nando Yerezo. Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, macho mwisho. Uko Mungu, macho ya mwisho. Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, mwanzo na mwisho. Uko Mungu, mwanzo na mwisho. Tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, tu es mon Dieu, tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu, mon Dieu, la paix. Tu es mon Dieu, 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 la paix. Tu es mon Dieu. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Imana yacu ni Imana nziza, intango kandi ikaba n'iherezo. Tugiye rero mu wundi mwanya mwiza, wa mwanya wo gutanga amashikanwa. Duca tugira ko dusengere n'umuvugabutumwa agiye kutubwira amajambo y'Imana. Tugiye rero gutanga amashikanwa. Witegure kugira ngo utange ishikanwa ryawe, hanyuma nawe uri kure urashobora gutanga ishikanwa ryawe biciye kuri rimikashe. Uratanga biciye kuri rimikashe nimero 62, 66, 29, 39. Hallelujah. Amen. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha
ndumeka. Tugiye gusengera amashikanwa. Data mwiza, twongeye kuguha icubahiro, twagushimiye ku bahungu n'abakobwa bawe bahejeje kugutangira ishikanwa muri vya bindi wabahezagiza. Turabasengera rero umugisha wawe ubane nabo, ubagirire neza, ubagurire mwama amahema, ubagurire amaronderero, uhezagire aho bakuye mwami, abakuye mu ndimiro uhezagire indimiro zabo, abakuye mwami mu budandaji uhezagire ubudandaji bwabo, abakuye mu mushahara mwami ubandanye kubagirira neza ku kazi. Umuntu wese mwami yagutangiye umugirire neza, kugira ngo mwami abone umugisha uturuka iwawe. Turakweretse n'abatashoboye kuronka nabo ubagirire neza, ubagurire ejo baronke mwami aho bakura kugira ngo bagutangire. Turasengeye mwami nabo bifuza gufata kino gikorwa mu gutanga bari kure, nabo nyene ubagirire neza, ko bahaye umutima wo gutanga mwami ubugururire nawe imiryango uzobukoze. Urakoze, turagushimiye, urakoze, turagukengurukiye. Amashimwe icubahiro birushirize kuba ivyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nuko tugeze wa mwanya mwiza aho tugiye kwakira umuvugabutumwa, reka tumaze tumushire mu biganza vy'Imana. Data mwiza, turaguhaye icubahiro, wewe uri Imana intango ukongera ukaba n'iherezo. Turagushimiye ineza yawe, turagushimiye kugira neza kwawe. Tugeze muri wa mwanya mwiza aho tugiye kumva amajambo yawe biciye mu mukozi wawe. Turamusengeye ngo ubwiza bwawe bumufuke, amavuta aturuka mw'ijuru acuncubuke, yasame, maze wewe wivugire, natwe ishengero twakire mwami biciye muri uwo mukozi wawe, aze kuba itwiyo, umugende tugomba gucamwo kugira ngo uduhezagire ubwoko bwawe, kugira ngo uhindure igihugu cawe, kugira ngo uhindure imiryango yawe, kugira ngo data wera uwumva ano majambo data amuhindure. Ega ijambo ryawe ngo ni itara rimurikira ibirenge vyacu, kandi ngo ico waritumye cose ni ngombwa kirishitse. Turagushimiye rero, turamushize mu biganza vyawe, ubane nawe, umugirire neza, udutaramuje ni wa mubi, mw'izina rya Yesu Kristo. Turasambuje za mpwemu zo gusamaza ishengero, turasambuje bwa bubasha bwose bw'umwiza. Turashaka ubuntu bwawe bubane natwe, imitima iri ngaha yegerane kandi ifashwe nawe. Urakoze, turagushimiye. Amashimwe icubahiro birushize kuba ivyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Mu kwakira rero umuvugabutumwa uw'Imana yatoranije, dukomera amashi menshi Imana yacu. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nkuzaniye ijambo ridasanzwe muri kino gitondo rivuga ngo byose tubikore mu rukundo. Amen. Yamusaba mugenzi wawe ngo byose tubikore mu rukundo. Byose tubikore mu Byose rukundo. tubikore mu rukundo. Byose tubikore mu rukundo. Byose tubikore mu rukundo. Haleluya, murakoze cyane. Imana ihabwe icubahiro. Amen. N'iteka ridasanzwe uno munsi Imana yongeye kutugirira, kubona uyu munsi w'Imana. Hariho benshi bitakunze. Haleluya. Amen. Natwe byakunze, turaje ngo twige mbega bigenda gute iyo dukoze byose mu rukundo twunguka iki. Haleluya. Amen. Ndaje nkubwira ngo iyo dukoze byose mu rukundo hari ubushobozi bw'Imana. Amen. Uza bukabana natwe, bukadukorera bya bindi tutari dushoboye kwikorera, bugatembagaza bya bindi byitwa ibihome biri imbere yacu cyangwa ibibuye
biri imbere yacu. Amen. Haleluya. Amen. Reka ndakubwira abakenyezi beza cyane bazindutse kumva ya Yesu bagiye bibaza ngo mbega cya kibuye twasigayo. Haleluya. Amen. Ninde kidutembagariza? Ariko kuko ibyo bari bakoze bari babikoranye urukundo, bakiriko baribaza ngo ninde kidutembagariza, bashitseyo basanga cyatembagaye. Amen. Hari uw'ikibuye cyari cyugaranye ikiwe uyu munsi kigomba gitembagare mu izina rya Yesu. Amen. Uwaje hano mu rukundo kandi ibyo urakora byose ukabikora bikora mu rukundo, ndagutangarije ngo n'inyishu yawe iragushikiriye. Amen. Kiratembagaye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Umugabo yitwa Yosuwa, Imana imaze kumubwira ngo murinjira mugiye guca isezerano ngahajya. Haleluya. Amen. Yibajije ati egome ko Imana ivuze birashoboka, ariko we nabo bari kumwe baribaza ati za nzitiro z'Yeriko se turazimena gute? Haleluya. Amen. Ariko bakigize gutya baciyumvira ngo za nzitiro z'Yeriko. Haleluya. Amen. Bakoze ibyo Imana yababwiye gukora, babikora mu rukundo. Amen. Amen. Bagize gutya basanga inzitiro z'Yeriko zagize gute? Zatembagaye. Zatembagaye. Hari inzitiro za Satani zari zizibiye ibyawe. Ko waje hano mu rukundo Amen. zisenyutse mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe ko wabyumvise ukabukomya amashyi. Amen. Hari inzitiro zigiye gutembagara ko byose babikoze mu rukundo. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Reka twumve ayo majambo y'Imana, dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Mariko mu gice c'16, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'indwi. Hanyuma turasoma no mu gitabo ca Yosuwa igice ca 6 duhere ku murongo wa mbere gushika ku wa 5, tuje dusimba ku 15 gushika kuri 25. Ayo makuru niho uyumva neza. Imana iguhezagira. Amen. Ndasoma mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo umumarayika avuga yuko Yesu azutse. Haleluya. Amen. Maze isabato ishize, Mariya Magadalena na Mariya nyina wa Yakobo na Salome bagura ibimota neza ngo baje bimusiga. Kandi mu mutwenzi kuwa mbere w'iminsi indwi barazinduka bashika kumva izuba rimenya ijuru. Barabazanya bati ninde adutembagariza ikibuye cyo ku munwa w'imva? Maze bunamuye amazi babona cya kibuye cyatembagajwe cyavuyeho kandi cyari kinini cyane. Maze binjiye mu mva babona umusore yicaye mu ruhande rw'iburyo yambaye imvune yera, barumigwa cyane. Arababwira ati ntacyo mwumirwa, ndazi yuko murondera Yesu Umunyanazareti umwe yabambwa. None yazutse, ntari hano, iheraba aho bari bamushize. Haleluya. Ariko nimugende mubwire abigishwa biwe na Petero. Haleluya. Mutarabitangira imbere kuja i Galilaya, iyo niho muzomubonera nk'uko yababwiye. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Murumva ko ari amajambo aryoshe kumva cyane. Bariko bibaza ati mbega biragenda gute? Ubwo nyene bagaca basanga ca kibuye cagize gute? Cyahavuye. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Yosuwa igice ca 6 umurongo wa mbere gushika ku wa 5, ijambo ry'umutwe riravuga ngo ingene banesheje Yeriko. Kandi Yeriko bari biyugaranye, bahadadiye kubwo gutinya Abisirayeli. Ntawe arenga irembo kandi ntawe ashika imbere. Uhoraho abarira Yosuwa ati raba ngabuye Yeriko mu maboko yawe. Amen. Mbona umwami waho n'abahizi baho bibishirira. Muze muzenguke ico gisagara mwese ab'ingabo, mukizenguke rimwe rimwe ku munsi kumara iminsi 6. Kandi abahereza indwi baze bajane inzamba ndwi z'amahembe y'imfizi z'intama bagenda imbere y'isanduku. Maze ku munsi ugira indwi muze muzenguke ico gisagara ibihekangabo ndwi. Kandi abo baherezi baze bagende baravuza izo nzamba. Maze ayo mahembe y'imfizi z'intama nibayavuza ijwi rirandiriye, mukumva ijwi ryayo, abantu bose bace biyakamo icyarimwe. Maze uruzitiro rw'amabuye rw'ico gisagara ruzoca
ruhomvokera hasi, abantu bose baca barengagira, umuntu wese aho yari atumbereye. Tugere ku murongo w'15. Haleluya. Ku murongo w'15 haravuga ngo maze ku munsi ugira indwi bazinduka mu gaturuturu, bazenguka ico gisagara nk'uko bahora, bashitse i Betangabo ndwi. Kuri uwo munsi niho bakizengutse gushikana indwi. Maze ku muzenguko ugira indwi, babaherezi bakiriko baravuza za nzamba, Yosuwa abarira abantu ati nimwihe akamo, kuko Uhoraho abahaye iki gisagara. Ati kandi igisagara n'ibiri muri ico byose bicitse inyego y'Uhoraho. Mugabo Rahabu umwe maraya aba ari warokoka, bona bari mu nzu yiwe bose kuko yanyegeje za ntumwa twatuma. Ariko mwebwe muzira akaziri ntimugire ico mukorako mu byabaye inyego y'Uhoraho, kuko nimwabyifuza mukabikorako muzoba muzaniye umuvumo n'ibyaga Abisirayeli aho mushagaje. Ariko amafeza yose n'amazahabu n'ibintu byose byo mu miringa n'ibyo mu byuma bibaye ivyera by'Uhoraho bizoja mu bushinguro bwiwe. Nuko za nzamba zivutse, abantu bihakama, mbere bashumba ijwi ryazo bashiye bihakama isharimwe, inzitiro zica zihomvokera hasi. Amena. Abantu baca bararengagira bitera mu gisagara, umuntu wese aho yari atumbereye. Haleluya. Barakinesha, bageseza ibyari muri ico gisagara byose, bicisha inkota abagabo n'abagore, abato n'abashaje, n'inka n'intama n'indogobe. Maze Yosuwa abarira ba bantu babiri baja gutata igihugu ati nimwinjire mu nzu ya wa mugore maraya, mumusohorane n'abafise bose nk'uko mwamurahiye. Nuko iyo misore yagiye gutata igihugu irinjira, isohokana Rahabu na se na nyina na basaza be n'abo bafise bose, bajana umuryango wiwe wose, babashikana inyuma y'aho Abisirayeli bashagaje. Igisagara bagitongoza umuriro n'ivyari muri ico byose, ariko amafeza n'amazahabu n'ibintu byo mu miringa n'ibyo mu byuma nibyo bashize mu bushinguro bwo mu ngoro y'Uhoraho. Nuko Yosuwa arokora Rahabu umwe maraya n'inzu ya se n'abo yari afise bose, aba mu Bisirayeli gushitsa na bugingo n'ubu, kuko yanyegeje za ntumwa Yosuwa yatumye Yeriko kuhatata. Imana ihabwe icyubahiro. Amena. Haleluya. Amen. Gukora byose mu rukundo. Bene data, aya majambo arasiguritse neza, ariko nje kukubwira ngo nimba hari ikintu ukwiye kwitondera muri ubu buzima kikazokuzanira inyungu, mu gukorera byose mu rukundo. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Iryo si itegeko rya mama Swavisi, ni itegeko rya Yesu. Haleluya. Amen. Niwe yavuze ngo nimba uhanura uhanure mu rukundo, Amen. nimba uvugishwe mu rukundo, Amen. nimba urongore mu rukundo. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Nimba ukora n'ibintu byose byo gutanga ibikorwa by'ubugwaneza, ubikorane urukundo. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Kandi nasanze atari ikintu coroshe, ababishobora n'abari muri Yesu bonyene. Haleluya. Ariko nje kukwigisha nawe uri hano, ibintu bibiri bizotuma ubishobora. Haleluya. Amen. Ikintu cya mbere kizotuma ubishobora, Imana ihabwe icyubahiro, Amen. nuko wowe uzovuga uti iki kintu ngomba nkore, iyaba ari jewe nari ndagikeneye nociha bimeze gute. Haleluya. Amen. Ikintu ngomba nkorere Chanel kuko agikeneye, iyaba ari jewe ndagikeneye nari kunezerwa bakimpaye bameze gute. Haleluya. Amen. Nari kunezerwa bakimpaye batwenga, nari kunezerwa bakimpaye baryohewe. Haleluya. Ko nanje ibyo aribyo byari kunezera, reka Chanel ndakimuhe nezerewe. Amen. Reka Chanel ndakimuhe niko ndatwenga. Haleluya. Ndagikoze mu rukundo. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Uziko igihe tugenda no ku baganga, umuganga akakutera urushinge umenga arahandi, kandi ariko aragukorera ibyiza, nawe ukagenda uvuga ati nawe yanteye urushinge. Je nibaza ko yanteye urw'amazi. Ukuntu yarunteye asa, nta kigaragaza ko yari afitiye urukundo ngo nkire.
imana idutabare cyane. Amen. Haleluya. Amen. Uzi ko twabonye n'abasenga akumara ko amasaha ngo ariko aragusengera ariko umutima yabikoranye ukakwemeza ko by'ukuri nawe yagusengeye atacu ugiye gutora kandi ntacu utora. Imana idutabare. Amen. wowe uri ngaha uzobikora unezerewe, Amen. ubikorane urukundo, uvuge ngo nanjye nari kunezerwa iyo babinkorera bariko baratwenga. Amen. Haleluya. Amen. Icyo ni ikintu cya mbere, uzishira mu kibanza cy'ugomba ubikorere. hanyuma uvuga ati nanjye yaba ari jewe. Chanel ariko aratugaburira avuga ati ndagiye kubagaburira mugabo yaba ari jewe nshonje ndari kuryoherwa babinzaniye batwenga twenga. Haleluya. Amen. azoca bituzaniye ariko aratwenga twenga. Imana yahabwe icyubahiro. Amen. iyigira kabiri kizogutuma kizogushoboza kubikora nk'uko Yesu yabidusabye. Imana yahabwe icyubahiro. Amen. uze wambe wibuka ngo aha ndabivye. Haleluya. Amen. Umwijambo ry'Imana rivuga ngo ico bivye nico ugira gute? Wimbura. Nico wimbura. Niwabiba utwenga twenga uzimbura utwenga twenga. Murakoze, Imana ibaheze. Amen. Ariko niwabiba ufise umwavyi isura nka karashinikove uzimbura uko nyene. Ubwo ijambo ry'Imana rivuga ngo urugero tugererako niko natwe bazogira gute? Bazotugererako. None inshuti mukundwa shengero mukoraniye hano n'abariko barankurikirana ku buhinga umukana bumenyi, mukore byose mu rukundo niko Yesu yavuze. Haleluya. Ibyo bintu bibiri niwabikora uzoce wemera urarika agatwi akaguru umanike ku kandi uvuga uti aha Yesu yambonye kuko yabimbye ariko nabikoze ndarindiriye ko ampemba. Amen. Amen. Uzoce witega Imana kandi uzoza wumva igisubizo kidodoye. Haleluya. Amen. Hari umukenyezi muri Bibiliya yantangaje sha. Umukenyezi yitwa Dorukasi yari umupfakazi arigira inama ati abapfakazi bagenzanje nta numwe azotwitaho nitwebwe ubwacu tutazogera gute tutitanaho ko jewe ndabasumba reka ngire gute zenda babaririra imyambaro. Haleluya. Abikora mu ibanga, abikora atababwiye, abikora atagiye ku mateleviziyo ngo ashimagize yongera agaragara, abikora n'umutima ubikunze. Haleluya. Amen. Hewe umunsi umwe urupfu rumwihenda ko sha hari icyo rwabonye. Imana ishimwe. Amen. N'urupfu byararunaniye kumutwara ngo rumuherane kubera ibyo bikorwa yakoze mu rukundo. Uragomba kuzonanira abantu bose, uragomba kuzonanira n'urupfu nabwo. Yego. Kora byose mu rukundo. Amen. Haleluya. Amen. Uragomba kuzosiga abaguhiga, uragomba kuzosiga abakwirukako, uragomba kuzosiga abakuroga, uragomba kuzosiga abagomba kukwica. Kora byose mu rukundo. Amen. Haleluya. Amen. Umviriza iryo tegeko ni Yesu yarivuze, asharongera ko arabisobanura neza ngo umva urukundo rugira neza. Amen. Haleluya. Amen. Urukundo rurihangana. Amen. Urukundo ntigwiciraho. Amen. Urukundo ntigwihayagiza. Amen. Rukora byose neza. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Umva nkubwire ibyago byinshi turimo mu miryango, ibyago byinshi biri mu ngo n'imiryango no mu isi yose ni uko abantu bahinduye ha gukora ibintu mu rukundo bakabikora mu ihiganwa. Vuga ngo mu ihiganwa. Barahinduye bimwe Yesu yatubwira ko dukora mu rukundo babikora muri competition. Igihe cyose hari competition haba hariho uwutsinda n'uwutsindwa, kandi abakera nabo bari bamaze ngo uwutsinzwe bagira gute? Batsindaho. Ni ukuvuga ngo ubunyuranije n'ibyo Yesu yatubwiye gukora. Haleluya. Amen. Twebwe uno munsi wowe na jewe twige gukora byose mu rukundo. Amen. Haleluya. Amen. Urambabariye mbabarira n'urukundo. Amen. Kuko uno munsi nimba ari je nacumuye ntawe uzi ko nawe ejo utazocumura ugakenera urukundo iwanje. Haleluya. Wa mutima w'urukundo wanyere kuri kurambabarira Imana niyo izocishiramo nanje niwo nzoca ndakugaragariza ndiko ndakubabarira. Haleluya. Amen. Amen. Uragomba kubona ineza muri iki gihugu, uragomba kubaho amahoro muri iyi si. Kora byose n'urukundo. Imana iguhezagire.
ngomba ndangize muri 2025 twasezeranye kuzoba abasenzi badasanzwe gusumba uko twabikoze mu myaka iheze. Haleluya. Ubu rero ngomba ndaguhege vuware. Amen. Mwebwe muri hano n'abandi bariko barankurikirana, dusengere kino kintu. Ubwire Imana uti oya, shaka unyuzuze gukora byose mu rukundo. Haleluya. Ngomba unyuzuze Imana gukora byose mu rukundo. N'umwungere nyuzuza gukora ibanga ry'ubwungere mu rukundo. Umwungere akunda intama ziwe arazigura, azirondera icanya c'ubwatsi butotahaye, ntazita mu kinogo, ntazita mu manga, ntazishira ibizirya, oyaha arazibundararako. Haleluya. Umuririmbyi amaze iminsi avuga neza nk'uko umuvyeyi mwiza akora niko nawe unkorera. Haleluya. Iyo tubaye abungere bakora byose mu rukundo, haleluya, tuba tugiye mu rugero rwa Yesu, kuko ari we mwungere mukuru. Tuba tugiye mu rugero rw'Imana, kuko ariyo yatanguye kudukunda tutarayimenya. Kibabaje mu isi tugomba dukunde abameze neza, ariko twebwe Imana yadukunze tukiri babi, kugira ngo natwe dukunde abandi bakiri babi, tubiyegereze. Uno munsi urashikira umuntu wagira gute yakuraba agahera hasi akaraba amazuru, amaso n'amano n'ibiki byose, yaguha n'intoki akaziguhumenga, sinzi ikintu akozeko. Wamwegera ati sogea mbali, ntunyegere. Ariko Yesu sha mu banyamibembe niyo wamusanga. Haleluya. Mu bagwayi butinyanga budahera, bamukorako ntiyavuga ngo ndekura. Mu bisuma n'abambuzi kwa Bazakayi niyo yaba yibereye. Kuri ba maraya ku kidengeri abantu bose ati n'umwami, umwami w'ibisuma n'abambuzi. Imana isabare. None ba Yesu buno munsi natwe tubikore mu rukundo. Haleluya. Ndarangije. Ndi hano ngo ndagutera intege, ndakubwire ngo birashoboka. Kuba wakiriye Yesu Kristo akaba yarabishoboye, nawe araje kubigushoborera mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo nshobozwa byose na Yesu Kristo ampa inkomezi. Haleluya. Ngiye no gutera intege wowe utari bwakiriye Yesu Kristo. Ndakubwira ngo nukuri utarakira Yesu Kristo biragoye kwibiwo bishira mu ngiro bigakunda. Ariko nawe ndagufitiye ganuke ryiza. Mu kibanza urimo urashobora gufukama ukaduza amaboko. Haleluya. Agusengerera isengesho, ahasigaye ndasha gusengerana n'abandi, nawe ugakora byose mu rukundo. Haleluya. Nyemerera huri uduza amaboko, ikimenyetso cy'uwishikana. Usubiremo rino sengesho uvuge ngo mwami Yesu, uhereye aka kanya ndamenye ko hari byinshi ntoshobora, ntagufise, harimo gukorana byose urukundo. None ndaje imbere yawe, mbabarira ibyaha byose, unyemerere umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Nduguruye umutima wanje, ngwino winjiremo, unganze kandi unkoreshe byose mu rukundo. Maze niwagaruka gutora abandi, nanje ntuzosige. Urakoze kubinkoreye kandi umbabariye ibyaha byose mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Amen. Uburakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, nuvuga ngo nawe uzobishoborana n'aba. Reka rero wongere ufatanye natwe muri iri sengesho, tubwire Yesu ngo twari twaribagiye iri tegeko, ariko kuri twibukije turaje mutuvomerere, tuvugutire. Zamukana amaboko n'amajwi yanyu natwe dusenge. Data mwiza, mu izina rya Yesu Kristo
turaje twisengera natwe abari kwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ngo mwami aho twari twaribagiye gukora byose mu rukundo yamara tukabikora muri kompetisiyo mu guhiganwa ngo naka ko akoze biriya nanjye nkore biriya naka ko yambaye kujya nanjye nambare kujya utubabarire uturengere uhereye iyi saha n'aka kanya uduhe gukora byose mu rukundo duhe kuba abarongozi barongorera abandi mu rukundo duhe kuba abaganga bavura abarwayi mu rukundo duhe kuba abacamanza baca imanza mu rukundo duhe kuba abigisha bigisha mu rukundo duhe kuba n'abarimyi barima mu rukundo duhe kuba n'abadandaji badandaza mu rukundo duhe kuba n'abasenzi basenga mu rukundo duhe kuba abungere barongora intama mu rukundo duhe kuba n'abavugishwa bavugishwa mu rukundo twabonye aribyo by'ikimazi kuko ibyo ari byo tuzimbura uno munsi turaje mwami tuvuga ngo dushoboze iri banga ni iry'abera bo mu ijuru twebwe tukiri mu isi byotunanira ariko wowe uko wabishoboye ukabishoborera hano mu isi natwe ubidushoborere ahasigaye ubuzima bwacu buhinduke butandukane n'ubwo twarimo abantu bose bazovuge ngo turagomba kuba nk'abariya kuko ibyo bakora byose babikora mu rukundo none raba ya mana yabo rukundo isigaye yaravuye mu ijuru isigaye yibanira nabo ibyabo byose bimeze neza nabo ubwabo baguwe neza urakoze kugiye kubidushoborera urakoze kutagiye kubikorera twebwe gusa bari hano n'abari mu mpande zine z'isi bazumva rino jambo bakifatanya n'iri jambo ryawe n'iri sengesho urakoze kugiye kubibakorera kugira ngo umuco uve mu ijuru ukwiragire mu isi yose ko wadutumye ngo tube umuco w'isi urakoze kubidukoreye kubw'ubuntu n'imbabazi zawe amashimwe icyubahiro n'inganji birushize kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu Kristo amen. Abumvise ijambo ry'Imana Imana ibahezagire byose tubikore mu rukundo turasubije uburongozi ababuduhaye Imana ibahezagire cyane amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Reka twongere dukomere amashyi no jambo y'Imana duhamagariye gukora ibintu byose mu rukundo nitwakora mu rukundo tuzobona ivyamwa bya rwa rukundo. Hallelujah. Tuzobona ibihambaye Imana izotugirira. Haleluya. Twashimye rero umukozi w'Imana tugaburiye amajambo meza ntaco dufise twongera ko Imana imuhezagire nawe iguhezagire wumvise ano majambo tudatebeje tugiye kurangiza igikorane c'uno munsi tugiye kuririmba ya ndirimbo yo kurangiza Hemwe Imana yacu ni nziza cyane n'inshuti itazigeruka urukundo rwayo ni rwinshi cyane kandi n'akagero kugira ni wewe nabonye iherezo rya byose wewe waba tuzigame Yesu turagushimiye ibyabaye turagushimiye data mwiza turagushimiye urukundo rwawe rwinshi naco gituma n'uno munsi wongeye kutwigisha ku rukundo ivyo dukora byose tubikore mu rukundo. None mwami turahezagiye ishengero ryawe abumvise amajambo yawe wagirire neza
bagende nk'uko wavuze ngo nimugende. Bagende berekane urwo rukundo, kuko ico arico kizotwerekana yuko turi abakunzi bawe, nitwakundana nk'uko nawe wadukunze. Urakoze rero, turagukengurukiye, urakoze, turaguhaye icubahiro, amashimwe, icubahiro birushirize kuba ivyawe, ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Murakoze, Imana ibahezagire, mujane umugisha w'Imana. Amen.